Yang 3 batuk itu ada 5. Ini yang pertama, kita memakai masker. Oke. Setelah itu yang kedua, batuk menggunakan lengan atas yang bagian dalam seperti ini. Dan yang kedua itu kita menggunakan tisu. Oke. Nah, yang keempat, setelah tisu yang digunakan segera dibuang ke tempat sampah. Lalu kemudian yang kelima adalah kita cuci tangan dengan air mengalir.